Ech ka just hei liesen, wat am Accord steet op der Säit 121, L'imposition des produits pétroliers, carburants et mazout sera adaptée dans le but d'atteindre les objectifs souscrits par Luxembourg dans le cadre des accords de Paris. Un ajustement sera effectué dès 2019. Wat natierlech elo hei gesot gëtt, Et giff keng Erhéijung komme vun de Pëtrolspräisser, wéi d'Madame Loschetter ons haut wullt dat ze verstoe ginn. An et kënnt awer eng Adaptatioun. Dir wäert der net elo esou verréckt sinn, och nach mat de Präisser erofzegoen. Et kann awer nëmmen dat sinn, wann Der eng Adaptatioun maacht an Der gitt net erop, da kënnt Der just erofgoen. Wat sollt Der soss nach adaptéieren? Also, an da steet do, Un ajustement sera effectué dès 2019. Ech schléissen doraus, datt dat en éischt Adaptatioun ass an datt en der hannerun, dat ass jo net eng unique, dat ass eng, déi gëtt schonn d'nächst Joer gemeet. An da stellt sech d'Fro, an dat steet och net dran, Wivill ginn dann d'Pëtrolspräisser? An d'Lut. Wivill ginn dann d'Pëtrolspräisser an d'Lut? A well et net drasteet, ginn ech dann och dervun aus, datt se integral Repercussioun op den Index Wuerekuerf kritt hunn, well mer haten der och schonn, déi dann ausser der Rei Augmentatioune gemeet hunn, an dann ass gesot ginn, ma déi ass indexneutral. Mee och dat steet net hei dran. Also och dat ass eng Fro. Éischtens wësse mer net, wivill ginn se an d'Lut, an zweetens wësse mer net, Wéi dacks ginn se an d'Lut an sinn se indexneutral oder hunn se eng Repercussioun op den Index? Mir mussen also kucken, wann dann och nach säitsäiteg gesot gëtt, d'Kilometerpauschal gëtt ugepasst, dann gëtt se och wahrscheinlech no ënnen ugepasst. Dat heescht, mir ginn op där enger Säit de Leit 100 Euro beim Mindestloun bäi, d'Pëtrolspräisser, déi ginn an d'Lut, D'Kilometerpauschal, déi geet erof. Dann huele mer deene Leit, an et si jo grad déi hei Leit, déi Leit mat klenge Revenuen, déi en och musse vläicht mam Auto schaffe fueren, je nodeem wéi se schaffen a keng ëffentlech Transport hunn, déi mussen dann op där anerer Säit, kréie se schonn e gudden Deel vun deenen 100 Euro, wou se op där enger Säit kritt hunn, kréie se iwwer déi selwecht Moossnamen A mir loossen eis dann iwwerraschen, wéivill datt d'Pëtrolspräisser an den nächste 5 Joer an d'Lut ginn, wéivill datt se do erëm aus der Täsch gezu kréien.